Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Selawat dan salam atas junjungan besar Nabi kita Rasulullah SAW. Para jemaah yang dimuliakan Allah, selamat kita bertemu sekali lagi dalam pengajian kitab Al-Hikam di Masjid An-Nur, Marsiling, Singapura, setiap hari Rabu malam Khamis selepas Isya. Ya, seperti biasa para jemaah sekalian, kita mulakan dengan kita beristighfar, mohon ampun kepada Allah, dan kita berniatkan yaitu kalimat tauhid, tiada terhamalkan Allah, dan kita menyebut nama-nama Allah. Khusyukkan hati kita, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali al-athhar ashabil abrar ajma'in wa ila hadrat sultan awliya wa salihin Sri Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz wa amadana Allah biimdadi wa anasana bi barakati wa nafa'ana bi barakati wa ila hadrat ahli silsilati tariqat al-qadiriyah wa khususan Syekhuna mursyidina wa rabitna as-sayyid Afifuddin Salam al-Qadir Mansuruddin al-Qadir Jalal Baghdadi Syailillah wa lahum al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah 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 Allah
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana. أعطنا محبتك معرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan untuk sama-sama kita dalam pengajian kita Al-Hikam. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pada 3 minggu yang lepas atau 4 minggu yang lepas saya dalam keadaan keuzuran tak dapat meneruskan pengajian, dan alhamdulillah berkat doa para pelajar-pelajar sekalian, syukur alhamdulillah sekarang ini dah Allah pinjamkan kembali kesihatan. Mudah-mudahan kesihatan ini dapat kita gunakan untuk kebaikan dan manfaat kita bersama dunia akhirat, amin. Ya tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur semuanya dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, mereka yang memiliki kitab Al-Hikam, kitab Hikam yang lama, edisi lama, mereka boleh bukalah di muka surat yang di muka surat 120. Ya, muka surat 120. Itulah dia tuan-tuan ya, pelajaran kita yang kita berhenti pada tanggal 16 bulan 12 tahun lepas. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pada tajuk ini kita sedang membicarakan tentang tajuk pemberian dan penolakan Allah, iaitu pada kalam hikmah yang 93. Jadi mereka yang ada kitab lama ni di muka surat 120 pada tajuk pemberian dan penolakan Allah, iaitu kalam hikmah 93. Mereka yang ada kitab yang baru mungkin tak sampai muka surat 120, tapi perhatikan kepada kalam hikmah yang nombor 93 dengan tajuk pemberian dan penolakan Allah. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, seperti biasa, semoga Allah merahmati akan tuan pengarang kitab ini, yaitu seorang wali Allah, ulama yang besar, Al-Imam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Semoga Allah merahmati rohnya, ditinggikan darjatnya, dan dilimpahkan keberkahan ilmunya kepada kita, amin. Demikian juga kepada tuan penterjemah kitab ini, Ustaz Salim Bahrasi, semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan diberikan keberkahan ilmunya kepada kita. Kepada kedua-dua guru kita itu kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, dengan tajuk pemberian dan penolakan Allah. Maksud pemberian, Allah beri kepada kita apa yang kita nak. Maksud penolakan, Allah Ta'ala menegah, menahan apa yang kita minta tak dapat. Itulah makna penolakan. Jadi dalam perkara ini berlakulah kepada kita semua. Jadi kita dalam hidup kita ada hajat, kita minta pada Allah, alhamdulillah dapat, dan kadang-kadang tak dapat. Dalam apa juga keadaan, sebenarnya semua itu ada hikmahnya dan ada demi rahsia dia. Jadi bagi mereka orang yang beriman, hendaklah mereka faham apa pun berlaku, pemberian atau penolakan, semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka berkata Imam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala kalam hikmahnya 93, qala al-mu'allif rahimahullah taala, bismillahirrahmanirrahim, rubbama a'taka famana'aka
wa rubbama mana'aka fa'ataka. Artinya, ada kalanya Allah memberi kepadamu kekayaan, kesenangan dunia, tapi tidak memberi kepadamu taufik hidayahnya. Dan ada kalanya Allah menolak, tidak memberi kamu dari kesenangan dunia dan kemewahannya, tetapi memberi kepadamu taufik dan hidayahnya. Jadi di sini Tuan penterjemah telah menerjemahkan dan memberikan sedikit maknanya. Asal kata-kata Tuan pengarang kita, rubbama a'taka famanaka. Kadang-kala Allah Ta'ala memberi padamu, tapi ada menegah kepadamu. Dan ada kala Allah Ta'ala menegah kamu, tapi ada memberi kepada kamu. Jadi kalau kita sebutkan semata-mata perkataan tersebut dengan terjemahan originalnya, mungkin kita tak faham. Jadi Tuan penterjemah memberikan sedikit terjemahan dan ulasan. Ada kalanya Allah memberi kamu kekayaan, kesenangan dunia, tetapi tidak memberi kepada kamu, menegah daripada kamu mendapat hidayat. Diberikan kesenangan dunia, kemewahan, kemudian lupa dia kepada Allah, lalai dia dengan perintah Allah Ta'ala, jauh dia daripada agama Allah. Ini mungkin itulah dia penegahan. Satu, Allah Ta'ala beri, tapi Allah Ta'ala tutupnya satu lagi. Dan kadang-kadang Allah Ta'ala tidak memberi kepada kamu sesuatu kesenangan dunia. Susah hidup kita, ya, dalam sakit hidup kita, masalah banyak dalam hidup kita, tak diberi apa yang kita nak minta kesenangan, minta sihat, minta kelapangan hidup, tak diberi. Ditegah kita daripada kepermintaan itu. Tetapi sebaliknya Allah memberi daripada ketegangan itu, ada tersembunyi di dalamnya. Allah memberi. Memberi apa? Memberikan taufik, memberikan hidayat, memberikan dia dapat beramal soleh. Jadi dengan dia susah, dia selalu ingat kepada Allah. Dengan dia sakit, dia selalu menolong pada Allah. Dengan dia dalam masalah, bangun tahajud dia minta pada Allah. Jadi daripada segi zahirnya dia tak dapat apa yang dia nak, tapi segi hakikatnya bahawa Allah Ta'ala sedang memberi dia kebaikan rohani dia, amalan soleh dia. Itulah maksudnya Allah memberi. Allah menahan sesuatu, tapi di sebaliknya hakikatnya Allah memberi sesuatu. Jadi di dalam menterjemahkan akan Allah menegak dan juga Allah memberi, di dalam kitabnya dinamakannya Iqazul Imam, dalam mensyarahkan kitab Hikam, Al-Imam Ibnu Ajibah memberikan beberapa contoh lagi dengan mengatakan sebenarnya hawa nafsu kita ini suka kepada apa yang kita kehendaki, daripada kesenangan, daripada kesihatan, ya, dan mendapat apa yang kita nak. Itu kehendak nafsu kita. Nafsu amarah, nafsu lawamah, dia lebih cenderung kepada memuaskan keinginan. Manakala kalau kita tak dapat pula apa yang kita nak, maka nafsu itu akan merasa sedih dan sayu dan rasa duka cita. Semua orang pun macam tu juga. Ustaz, saya dah doa dah lama dah, tapi tak dapat lagi. Dia rasa sedih kan? Ustaz, saya dah susah dah lama dah, tapi macam ini masih lagi susah. Ustaz, saya dah sakit dah lama dah, tak sembuh-sembuh lagi, macam ni juga saya. Itulah kebiasaan nafsu. Ini nafsu amarah, nafsu lawamah, selalu inginkan kepada kemudahan, kesenangan dan juga kebaikan dalam hidup dunia dia. Kalau tak dapat, maka dia akan merasakan dia kesempitan, rasa rugi dia. Aku ni dah doa lama tak dapat, aku ni dah sakit lama tak sembuh. Jadi dia rasa hampa dia. Ini tak lain tak bukan kerana kejahilannya dengan hikmah Allah Ta'ala. Hikmah Allah Ta'ala, rahsia Allah Ta'ala. Jadi hikmah Allah Ta'ala, rahsia Allah Ta'ala ini sangat luas. Kadang-kadang kita tak faham. Tapi oleh kerana hati kita tu sudah tertutup dengan keduniaan, jadi kita tak nampak rahsia Allah Ta'ala.
Jadi di sini Al-Imam Ibn Athaillah nak bukakan mata hati kita, nak bukakan panca indera dalam rohani kita. Jangan kamu sangka Allah tak memberi itu, Allah tak beri, tapi sebaliknya Allah ada memberi sesuatu yang tak nampak dengan mata kasar kita. Nah, jangan kamu ingat semata-mata Allah beri itu kamu sudah beruntung. Dengan Allah beri pula pada kamu, sebenarnya ada sesuatu yang telah ditegah dari kamu, daripada sesuatu yang merugikan kamu, yang mungkin kamu tak nampak, iaitulah kerugian daripada segi kerohaniannya. Maka dengan sebab itulah di sini Al-Imam Ibn Ajibah telah mendatangkan beberapa contoh. Kadang-kadang Allah Ta'ala berikan apa yang sedapkan dalam hati kamu, tetapi Allah menegah kamu dapat rasakan kemanisan dalam ibadat pada Allah. Kita dapat kesenangan dunia, kita dapat rezeki yang luas, tapi kadang kita nak semayang pun susah, kita nak dapat khusyuk dalam ibadat pun susah, nak dapat menangis dalam salat kita pun susah. Jadi inilah kadang-kadang yang kerugian kita. Pada mata kita, kita untung, wah hidup yang senang. Begitulah juga kadang-kadang Allah Ta'ala menahan kamu daripada kesenangan dunia, tetapi sebenarnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi kamu pula dapat merasakan manis ibadat. Macam mana Ustaz? Lah kita susah, kita sakit, kita pun bangun tahajud, kita pun berdoa, merayu-rayu pada Allah. Kan sedap, manis, lazat. Itulah hakikat sebenarnya. Dan begitulah kadang-kadang Allah SWT menegah kamu daripada kesihatan tubuh badan yang zahir, tapi sebenarnya Allah memberi kamu kekuatan rohani. Sebab bila kita sakit, kita punya hati kita hampa dengan manusia, hampa dengan obat-obat. Obat-obat ni pun aku makan tak sembuh, macam-macam doktor pun tak sembuh. Jadi hati kita dah terputus dengan manusia. Daripada hati terputus dengan manusia, hati kita pula akan cenderung menghadap pada Allah. Ya Allah, Kau saja yang boleh mengobati aku, Kau saja yang boleh beri aku sihat. Serah kepada Allah. Bertambah kuat iman dia, bertambah kuat rohani dia. Subhanallah. Dan kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Ta'ala menegah kita daripada kesukaan orang ramai pada kita. Mana orang puji Allah Ta'ala, tegah kita, orang tak suka kita. Allah Ta'ala jadikan orang tu komen kita, kritik kita. Tapi sebaliknya pula dalam masa yang sama, Allah SWT memberi kita, iaitu kemanisan dengan Allah Ta'ala. Orang tak suka aku, orang tak terima aku punya pendapat, tak apalah. Yang pentingnya aku ni buat kerana Allah. Nah, kita terus dekatkan diri kita pada Allah. Tapi sebaliknya pula, kalau kadang-kadang Allah memberi kita, orang puji kita, wah kau bagus, kau baik, wah kau alim, wah kau ahli ibadat. Kadang-kadang itu pula kita dapat daripada kecenderungan manusia kepada kita. Tapi sebaliknya kita dalam masa yang sama, kita sudah lupa kepada Allah. Kita lihat orang puji kita, kita rasa kita dah baik, padahal kita banyak kekurangan. Kita lihat orang sanjung kita, kita rasa dari diri kita dah tinggi, padahal kita adalah lemah dan hina yang banyak dosa di hadapan Allah. Nampak tuan-tuan? Jadi dalam setiap sesuatu perkara yang berlaku daripada pemberian Allah atau tegahan Allah, dia ada sesuatu yang di sebaliknya pula. Sebab itulah di sini apa yang dikatakan oleh Al-Imam Ibn Athaillah ini dikuatkan pula dengan pendapat seorang wali Allah yang bernama Syekh Muhyiddin Ibn Arabi. Apa kata Syekh Muhyiddin Ibn Arabi rahimahullah ta'ala? Syekh Muhyiddin Ibn Arabi berkata, jika ditahan permintaan kamu, maka berarti kau telah diberi. Maknanya kalau kita tak dapat apa yang kita minta, sebenarnya kita sudah diberi apa yang lebih baik kepada kita. Itulah hakikatnya. Sebab apa? Sebab dalam hadis Nabi mengatakan, apabila kita minta pada Allah, Allah kabulkan. Tapi ada beberapa cara Allah kabulkan. Ada yang Allah beri pada kita apa yang kita minta, ada yang Allah Ta'ala tukarkan. Tukarkan macam tadi kita sebut tadi, Allah tak beri kita sehat, tapi Allah beri kita kekuatan iman. Allah tak beri kita harta,
tapi Allah beri kita kemanisan dalam ibadat. Allah Ta'ala tak beri kita pangkat dan nama, tapi Allah angkatkan darjat kita di sisi Allah. Allah beri juga tu, tapi dengan cara yang lebih baik. Yang lain yang kita tak nampak dengan mata. Dan ada kalanya Allah Ta'ala simpankan di hari akhirat. Di hari akhirat, orang-orang yang berdoa, yang tak dapat apa hajatnya, Allah Ta'ala kata, kau pernah doa dengan aku begini-begini? Ya, benar ya Allah. Maka Allah kata, aku tidak kabulkan di dunia, tapi aku siapkan ini hadiah kamu untuk kau. Di saat itulah, orang-orang di padang mahsyar bila melihat, mereka kata, ya Allah, kalau kami tahu semua doa kami kat dunia, jangan dikabulkan. Itu kita katalah, tapi kalau tak dapat marah. Tapi itulah hakikat sebenarnya. Jadi apabila Allah menegah kita sesuatu pada mata zahir kita, sebenarnya Allah ada memberi pada kita. Siapa kata ini? Syekh Muhyiddin bin Arabi. Dan jika segera diberi permintaan kamu, berarti telah ditolak dari sesuatu yang lebih besar. Jadi kalau kita minta sesuatu dapat, sebenarnya kita sudah kerugian. Kenapa? Kerana ada sesuatu yang lebih besar lagi dah terlepas. Kita minta sesuatu yang pada mata zahir kita minta kesenangan dunia, tapi mungkin Allah nak simpankan untuk kita kesenangan akhirat. Kita minta rumah di dunia, tapi mungkin Allah nak siapkan kita mahligai istana di akhirat. Jadi kalau pada zahir kita dapat apa yang kita minta, tapi hakikatnya sebenarnya kita sudah terlepas daripada kebaikan yang lebih besar lagi yang Allah Ta'ala siapkan untuk kita. Itulah dia tuan-tuannya. Itulah dikata-kata seorang ulama wali Allah, Syekh Muhyiddin bin Arabi. Jadi macam mana kita Ustaz nak minta ke tidak? Jadi kerana itu utamakan tidak dapat daripada dapat. Jadi mana lebih baik? Kita dapat ke atau tak dapat? Yang lebih baik kalau kamu tak dapat. Ustaz, saya dah doa dah tak dapat. Tidak. Sebenarnya kau dah doa tu, kau dah dapat dah. Ustaz, mana dapat? Saya tak dapat apa yang saya minta. Itu pada mata kasar kau tak nampak. Hakikatnya kau sudah dapat lebih dari itu. Masya Allah. Sebab apa? Sebab yang kita minta tu kepada pilihan kita. Tapi yang kita diberi oleh Allah, itu pilihan Allah. Mana lebih baik? Pilihan Allah atau pilihan kita? Kita minta sehat. Itu pada mata kasar kita. Itulah yang baik untuk kita. Baguslah kalau sehat dapat buat ibadat banyak. Itu pada mata kasar kita. Tapi Allah Ta'ala simpankan kat belakang kita ni. Makna dengan keadaan kita sakit, kita susah-susah payah solat, kita punya pahala berganda-ganda. Pahala solat dan pahala bersusah payah. Kita sakit, tapi kita makin bertambah ingat pada Allah, mohon ampun dengan Allah. Maka kita darjat makin bertambah tinggi di sisi Allah. Masya Allah. Itu lebih baik daripada zahir kita kalau kita sihat. Itulah sebagai contoh. Dan sebaiknya seorang hamba tidak memilih sendiri. Sebaik-baiknya kita tak pilih lah. Habis Ustaz, macam mana ni? Saya dalam susah ni, saya dalam sakit ni. Kita serah pada Allah, pilih. Ya Allah, kalau sakit aku ini baik untuk aku, maka kau kurniakan aku sihat. Maaflah. Ya Allah, kalau sakit ini kalau baik dan sembuh, itulah lebih baik bagiku, kesembuhkan aku. Kalau sakit ini adalah lebih baik untukku daripada sembuh, maka berikan aku kesabaran dan rida dengan takdirmu. Nampak? Kita contoh sakit lah kan. Jadi kita minta, ya Allah, kalau sekiranya sakit aku ini adalah baik untukku. Baik itu maknanya baguslah. Sakit ini baik untuk aku ni baguslah. Maknanya dengan baik, dengan sakit itu Allah angkat darjat, Allah bersihkan kita daripada dosa. Ya Allah, ampunkan kesalahan kita. Maka berikan aku kesabaran dan ridha dengan takdirmu. Minta Allah beri kita sabarlah. Sabar dan ridha. Dan sebaliknya pula, kalau sekiranya sakit ini tak baik untukku. Kenapa tak baik? Kerana dengan sakit ini menghalang aku ibadat. Maka dengan itu, ya Allah, sembuhkanlah aku. Jadi kita serahkan pada pilihan itu, nak sembuh ke, nak terus sakit ke, serah pada Allah Ta'ala. Allah lebih tahu. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan.
Yang lebih tahu tentang kita punya kebaikan atau keburukan ialah Allah Ta'ala. Jadi sebab tu di sini kata Imam Ibnu Arab, Muhyiddin Ibnu Arabi, tetapi serahkan bulat-bulatnya kepada Tuhan yang menjadikannya, yang mencukupi segala keperluannya. Allah yang jadikan kita. Allah yang tahu mana lebih baik untuk kita, mana yang tak baik untuk kita. Macam sekarang COVID-19. Mata kasar kita, semua orang mencelakakan COVID-19. Celaka punya COVID-19 susahkan kita. Semua kehidupan kita jadi porak-poranda. Bisnes kita semua jatuh. Kita punya rezeki semua tersekat. Kena buang kerja, potong gaji, macam-macam lah pokoknya. Itu pada mata kasar kita. Tapi sebenarnya kita tak tahu itu ada mungkin baik pada kita. Dengan ada COVID-19 ini, kita menjadi insaf. Dulu kita sibuk dengan urusan dunia kita. Sekarang kita ada masa untuk solat, ada masa untuk baca Quran, ada masa untuk kita berzikir. Alhamdulillah, itu kebaik. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita tak nampak apa yang baik untuk kita, tapi Allah yang nampak. Jadi kita pada Allah. Dia yang buat pilihan. Dia lebih tahu apa yang baik, apa yang tak baik. Sebab itu dalam ayat Quran Allah SWT firmankan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ayat 216 surah Al-Baqarah. Asa an tuhibbu syai'an, asa an tuhibbu syai'an, ataupun dalam ayat ini pertama asa an takrahu syai'an, mungkin yang kamu tak suka itu adalah lebih baik bagi kamu, dan sebaliknya, dan mungkin yang kamu suka tak baik bagi kamu. Yang kamu tak suka mungkin itu baik bagi kamu. Kamu sakit, kamu susah hidup, kamu sempit, mungkin itu baik untuk kamu. Tetapi sebaliknya pula, mungkin yang kamu suka pula, mungkin itu tak baik bagi kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yang tahu dan kamu tidak tahu. Kita nampak sesuatu yang depan mata kita, di depan tembok kita. Tetapi di belakang tembok, di belakang masa depan kita, lagi 5 tahun, lagi 10 tahun, kita tak tahu. Tapi siapa yang tahu? Yang tahu Allah Ta'ala. Jadi dengan itu, serahkan saja pada Allah. Kita doa, kita serahkan kepada Allah Ta'ala yang buat pilihan. Macam juga Nabi Allah Ibrahim AS, apabila dilontar ke dalam api oleh Raja Namrud, maka datang Jibril nak tolong aku. Nabi Ibrahim kata, dari engkau ya Jibril, aku tak harapkan pertolongan. Kemudian Jibril kata, nak aku beritahu pada Allah. Kata Nabi Ibrahim, Allah dah tahu. Memang Allah tahu apa yang berlaku pada Nabi Ibrahim. Apa kata Nabi Ibrahim? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Mencukupilah aku dengan Allah sebaik-baik wakil, sebaik-baik tempat penyerahan diri. Serah diri kepada Allah bulat-bulat. Dah, kalau Allah nak aku mati, itu baik untuk aku mati. Kalau Allah nak aku hidup, itu baik untuk aku hidup. Jadi Allah Ta'ala pun perintahkan pada api, ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah kau aman, sejahtera dan sejuk sejahtera kepada Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim masuk dalam api, satu label rumah dia pun tak terbakar. Subhanallah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi dalam hidup kita dalam dunia ni, jangan kita gusar, jangan kita bimbang, jangan kita susah hati. Lebih-lebih lagi dengan sekarang kita terkena dengan COVID-19 ni. Dengar pula ada lagi dahsyat pada COVID-19. COVID-21 pula. Masya Allah, yang baru pula timbul. Yang lebih dahsyat lagi, yang lebih cepat daripada. Serah pada Allah. Itu baik untuk kita, itu Allah yang tahu. Itu tak baik untuk kita, untuk Allah Ta'ala lebih tahu. Cuma kita minta, ya Allah, kami mohon padamu segala kebaikan yang ada di dalam hikmah COVID-19, dan kami mohon lindung denganmu ya Allah daripada segala kejahatan
yang ada dalam COVID-19 dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Serah kepada Allah, lebih senang. Tak payah kita fikir-fikir susah-susah. Kita ada Tuhan, kita hamba. Allah yang berkuasa. Jadi serahkan urusan dia. Urusan kita, ketaatan kita kepada Allah. Kita jalankan tugas kita. Taat perintah Allah, ikut perintah Allah, tinggalkan larangan Allah, dan kita jalankan kewajipan kita, cari rezeki sekadar termampu kita. Dengan itu kita serahkan lain itu kepada Allah. Kan senang, tak susah kita. Itu orang yang beriman. Jadi pelajaran tasawuf ni sebenarnya dia nak mencuci iman kita, nak sucikan iman kita. Bukan sekadar kita beriman Tuhan itu satu, tidak berupa, tak berbentuk, bukan sekadar itu saja, tapi bahkan suci sesuci-sucinya. Itu mana tasawuf dari segi bahasa, menyucikan, membersihkan. Itulah hakikatnya. Ya tuan-tuan dan puan-puan, begitulah kata Al-Imam bin Athaillah lagi pada kalam hikmah yang ke-94. Katanya, fa mata fatahallaka babal fahmi fil man'i adal man'u ainul ata. Artinya, apabila Allah membukakan bagimu pengertian, faham tentang penolakan, maka berubahlah penolakan itu berarti menjadi pemberian. Jadi dari segi bahasa Arabnya tu, kalau kita terjemahkan dengan betul-betul, jika dibukakan bagi kamu kefahaman, Allah bukakan mata hati kita, faham kita dengan hikmah Allah. Ni Allah Ta'ala bagi aku sakit, Allah Ta'ala nak beri aku dekat dengan dia, nak beri aku keinsafan, nak beri aku pahala, nak bersihkan dosa-dosaku. Jadi kalau sekiranya kita faham yang kita ini tak diberi kesihatan, doa kita minta sihat tak diberi, sebenarnya tidak diberi itu sudah bertukar menjadi pemberian Allah. Ya, macam mana Ustaz? Allah tak beri kita sihat, kita minta sihat, Allah tak beri, menjadi pemberian. Ya, Allah tak beri kamu sihat, tapi Allah beri kamu keinsafan. Aku dosa dah banyak dah. Allah beri kamu keinginan pada Allah. Ya Allah, aku selalu lalai kepadamu. Allah Ta'ala beri kepada kamu supaya berzikir pada Allah. La ilaha illallah, astaghfirullah. Allah beri pada kamu supaya kamu dosa diampunkan. Itu pemberian Allah. Allah beri pada kamu supaya Allah nak angkatkan darjatmu. Itu pemberian Allah. Alhamdulillah. Jadi pada zahirnya satu penolakan, tapi pada hakikatnya satu pemberian. Itu siapa yang dapat? Siapa yang sudah Allah bukakan kefahamannya, bukakan mata hatinya. Maka berkata tuan penterjemah kita, apabila Tuhan telah memperlihatkan kepadamu hikmah kebijaksanaannya dalam apa yang dijauhkannya daripadamu, maka itu berarti suatu kurnia Tuhan kepadamu, sehingga terasa olehmu keselamatanmu dunia dan akhirat. Jadi bila kita dah dapat faham, Allah Ta'ala turunkan kita COVID-19 ni kerana Allah Ta'ala nak cuci dosa kita, Allah nak insafkan kita, Allah nak beri kita kesedaran, Allah nak angkatkan darjat kita, Allah nak bawa kita kepada Dia. Jangan kita terlalu sangat dengan dunia. Jadi pada mata kasarnya ditahan rezeki kita, ditahan kesihatan kita, tapi pada masa yang sama diberikan kita kebaikan itu dapat kita di dunia dan juga di akhirat. Biasanya orang melihat kebaikan itu hanya ke akhirat. Dunia kita usah macam mana? Sebenarnya kebaikan itu dunia dan akhirat. Macam mana kita dapat kebaikan dunia? Dengan kita sakit, dengan kita ekonomi down. Jawapannya kebaikan dunia itu bukan mesti dengan wang ringgit yang banyak. Kebaikan dunia itu bukan mesti sihat tubuh badan. Tapi kebaikan dunia itu juga dengan kita jauhkan diri kita daripada maksiat. Kebaikan dunia itu juga dengan kita ada peluang untuk beribadat pada Allah. Cuba kita lihat dengan kedatangan COVID-19 pada
awal tahun 2020, pada bulan Ramadan yang baru ini, semua kita sudah berada di rumah, tak dapat ke masjid. Tapi Alhamdulillah, bapak-bapak, abang-abang sudah dapat memimpin keluarga salat tarawih di rumah, sudah dapat pimpin keluarga untuk baca Quran. Alhamdulillah. Dulunya susah kita nak salat tarawih kerana sibuk bekerja, sibuk ke pasar, nak menyambut hari raya. Begitu pula susah nak baca Quran. Tapi dengan adanya COVID-19 ni, kita sudah dapat kerjakan apa yang dulu kita tak dapat. Dapat kita tarawih walaupun sekadar berjemaah di rumah. Kita dapat baca Quran, dapat khatamkan Quran. Alhamdulillah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Pada zahirnya kita itu ditegak, tapi hakikatnya kita diberi oleh Allah Ta'ala. Maka menyambung lagi ke tuan pengarang kita Al-Imam Ibn Athaillah pada kalam hikmah yang ke-95, Al-Akwan zahiru ghirratun wa batinuhu ibratun. An-nafsu tanzuru ila zahiri ghirratiha wal qalbu yanzuru ila batini ibratiha. Artinya, alam ini lahirnya pada zahirnya, pada mata kasar kita berupa tipuan, dan batinnya sebagai peringatan. Zahir alam ini sebenarnya merupakan tipuan. Macam mana Ustaz tipuan? Tak ada yang kekal, tak ada yang benar. Kita makan sedap, tapi akhirnya maaflah, kita pergi ke rumah kecil, kita buangkan dia. Kita membeli pakaian cantik, wah cantik. Tapi selepas tahun, 2 tahun, 10 tahun, jadi kain buruk di depan pintu rumah kita. Kita beli kereta, wow, cantik, mahal lah. Lepas 10 tahun, kena scrap. Jadi mana yang dikekal? Semua ni tipu daya sementara saja. Jadi sini, kalaulah pada mata kasar kita tengok alam ini, sebenarnya ia penuh dengan tipu daya. Itulah Allah mengatakan, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia itu melainkan kesenangan yang penuh tipu daya. Jadi kita ni, kalau kita dah tahu itu tipu daya, kenapa kita terjebak, masih tersangkut dengan tipu daya? Kita dah tahu ini musuh ni akan menipu kita. Dia ajak kita, mari. Nak ikut tak? Tak nak ikutlah. Tapi Ustaz dah siapkan hadiah macam-macam. Itu perangkap saja. Itu sebagai umpan saja. Jadi kalau kita dah tahu itu umpan, itu perangkap, hati-hati. Macam itulah sebenarnya. Kita hidup dalam dunia ini, kesenangan yang ada pada depan kita, itu perangkap. Itu adalah merupakan umpan. Sebaliknya dia adalah penuh dengan tipu daya. Jadi hati-hati. Kita ada rezeki, Alhamdulillah. Jadilah hati-hati kita gunakan rezeki untuk kita keperluan hidup keluarga kita, dan selebihnya pula untuk kita bersedekah, buat masjid, buat madrasah, amal jariah. Alhamdulillah, itulah dia. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Berhati-hatilah kita berjalan di dalam alam dunia yang penuh dengan liku-liku, dengan duri-duri. Hati-hati, perhatikan betul-betul. Jangan sampai tersangkut, jangan sampai terpijak luka di kaki kita, sakitnya merana selama-lamanya. Tetapi kalau hati kita, batin kita, dia sebagai, kata ketua pengarang kita, dan batinnya sebagai peringatan. Jadi peringatan. Maka hawa nafsu melihat lahir tipuannya, sedangkan mata hati memperhatikan peringatannya. Maksud peringatan ialah akibatnya. Hati kita maksudnya lah iman kita. Orang yang beriman, dia ada mata hati. Mata hati dia dapat melihat, awas, ini ada ranjau, ini ada duri, ini ada kaca, ini ada paku, ini ada ular. Awas, baik-baik jalan. Jangan kamu tersangkut, jangan kamu disengat ular, jangan kamu nanti terpijak paku. Itulah hakikatnya. Tapi kalau sekiranya mata hati itu celik, mata hati itu terbuka. Kalau mata hati itu tertutup atau buta,
Maaflah seperti orang buta. Orang buta jalan, dia tak nampak paku, kayu, ataupun kita kata kaca atau ular, dia tak nampak, dia main jalan je. Itulah kalau mata hati itu, na'udzubillah. Sebab itulah Allah Ta'ala mengatakan, فَإِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارِ وَلَكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Sesungguhnya bukan mata zahirnya yang buta, tapi yang buta ialah mata hati dalam hatinya. Itulah mata hati yang buta. Na'udzubillah min zalik. Jadi kita awaslah. Jadi hidup dunia ni jangan kita ambil sebagaimana kita dapat, tapi kita kena fikirkan. Rezeki ustaz dapat bonus, alhamdulillah. Rezeki ustaz untuk kita melipat-lipat, alhamdulillah. Awas, dalamnya ada racun, dalamnya ada duri. Jaga hati-hati baik-baik. Sebab itulah sini harta kita ni merupakan amanah Allah, yang dimana akan Allah soal di yaumul akhirat. Setiap satu sen yang kita belanja akan Allah Ta'ala tanya. Jadi kalau kita dapat belanjakannya pada jalan yang Allah redha, alhamdulillah. Kalau tidak, kitalah yang akan dibebankan dengan siksaannya. Na'udzubillah min zalik. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kata-kata Al-Imam Ibn Athaillah disokong dengan firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ. Maka janganlah kamu tertipu oleh kehidupan dunia. Ini Allah sendiri berikan kita satu peringatan, jangan kamu tertipu dengan kehidupan dunia. Jadi dunia ini siapa yang jadikan? Allah Ta'ala jadikan. Jadi Allah Ta'ala memang sudah letakkan sekalian tipu daya dalam dunia ini, dan lihat siapa yang terselamat. Sebab tu Allah mengatakan jangan tertipu dengan hidup dunia ini. Jadi apabila Allah SWT telah jadikan syurga, Allah Ta'ala panggil malaikat Jibril. Ya Jibril, pergi tengok dalam syurga apa ada. Jibril perlu tengok dalam syurga, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kemudian Allah Ta'ala panggil Jibril, bagaimana syurga kalau sekiranya dilihat oleh orang-orang. Maka Jibril kata, ya Allah, kalau orang lihat syurga ni, pasti sekali orang akan beramal, berzikir, beribadat, taat pada Allah Ta'ala. Sebab apa? Syurga nikmat. Dan kemudian Allah SWT pagarkan syurga itu dengan sekalian nikmat-nikmat, kesenangan, dengan sekalian kesusahan. Pagarkan syurga itu dengan sekalian kesusahan. Kesusahan ini haram, ini tak boleh, ini wajib, ini ditinggalkan. Semua kesusahan, kesempitan, sakitnya, kesempitan hidupnya. Ya Jibril pergi tengok syurga tu. Bila Jibril tengok dengan pagar-pagar dia, Jibril kata, ya Allah, tak ada siapa yang akan dapat masuk syurga. Macam tu sekali. Kemudian Allah Ta'ala jadikan neraka. Allah Ta'ala kata Jibril pergi tengok neraka. Jibril boleh tengok neraka, takutnya azab neraka dahsyat. Kemudian Allah kata, ya Jibril, bagaimana kalau orang melihat neraka? Ya Allah, kalau siapa melihat neraka, takkan siapa pun mau masuk neraka. Memanglah dah azab. Kemudian Allah pagarkan neraka itu dengan sekalian syahwat, dengan sekalian kesenangan hidup dunia, makan minumnya, ikut apa hawa nafsunya, nak buat dosa, buat maksiat, semua ada kelilingnya. Kemudian Allah kata, Jibril, pergilah tengok neraka. Bila Jibril tengok neraka tu, ya Allah, kalau macam ni, tak ada siapa pun yang terlepas dari neraka. Na'udzubillah. Itulah hadis Nabi kata, hujibatul jannatu bil makarih wa hujibatin nar bisyahwat. Dipagarkan syurga itu dengan sekalian yang tak disukai, dan dipagarkan neraka itu dengan sekalian yang memenuhi syahwat. Itulah dia tuan-tuan. Jadi Allah dah tahu, dah siap dah. Dan Allah dah jadikan dunia ini sebagai yang dipenuhi dengan syahwat, dengan kesedapan, dengan dosa, dengan maksiat. Jadi awas kamu jaga baik-baik. Siapa yang jaga baik-baik, betul jalan dia lurus, sampailah dia ke syurga. Siapa yang tak jaga, melencong-melencong, jatuhlah di dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Itulah Allah telah beri amaran kepada kita.
Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Janganlah kamu tertipu oleh kehidupan dunia. Dan demikianlah firman Allah, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tiadalah kehidupan dunia ini melainkan kesenangan yang menipu. Jadi apapun yang kamu nampak kesenangan dunia hanya tipu daya. Kita dapat beli rumah, ada swimming pool, hebat, cantik, hebat. Berapa lama? Sekejap lagi malaikat maut datang, ambil kita, mari kita balik. Habis tinggal, penuh tipu daya. Habis wang kita ratusan ribu untuk memiliki sebuah rumah, tapi kita tak sampai berapa tahun kita pun balik pada Allah. Habis, macam mana kita? Itulah habis duit kita, tapi tak ada yang kekal. Bagaimana kalau kita sedekah, kita buat masjid, buat rumah di dalam untuk rumah anak yatim, untuk orang-orang susah. Alhamdulillah dapat rumah syurga yang kekal abadi selamanya. Itulah tuan. Tapi bukan makna kita tinggalkan dunia sama sekali, tapi hati-hati. Bercukuplah dengan apa yang cukup untuk keperluan kita, selebihnya untuk kita simpan bawa balik ke akhirat. Itulah sebaik-baiknya orang yang bijak dalam melalui kehidupan dunia ini. Ya, begitulah kata Nabi Allah Isa AS, celakalah kamu wahai ulama yang tidak jujur, ulama su, na'udzubillah, ulama yang tertipu dengan dunia. Perumpamaan kamu bagaikan selokan kotoran. Selokan tu maknanya yang dalam tanah, kita seluk dalam tanah. Zahirnya tu bersimen, nampak cantik, lantai dia bersimen, dan dalamnya penuh dengan kotoran yang basi. Kita seluk kat dalam, makanan-makanannya ada busuk, yang ada basi. Itulah dia tuan-tuan. Na'udzubillah min zalik. Ini Nabi Isa kata pada ulama-ulama. Bagaimana kalau kita pada orang awam yang tertipu dengan dunia? Zahir kita nampak cantik, kita ya, keindahan dunia kita, harta kita cantik, wang ringgit kita dalam bank banyak, tapi sebenarnya penuh dengan ular-ular dan juga kalajengking yang akan menggigit kita dalam kubur kita di akhirat. Na'udzubillah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami mohon perlindungan dengan-Mu daripada segala kejahatan dunia dan kejahatan nafsu kami dan diri kami. Kami tak mengaku ya Allah, kami lemah, kami dhaif ya Allah. Tolonglah kami, bantulah kami, pimpinlah kami dalam melalui hidup yang sementara ini. Janganlah Kau biarkan kami tertipu dengan hidup dunia yang sementara. Ya Allah, jadikanlah kami hamba yang taat padamu, mengikuti perintah-Mu dan meninggalkan larangan-Mu. Bukakanlah mata hati kami untuk melihat hakikat kehidupan ini ya Allah. Jadikanlah kami redha dengan segala takdir-Mu dan bersyukur dengan segala nikmat-Mu, dan kurniakanlah kami kesabaran dalam menghadapi segala ujian-Mu ya Allah. Kami serahkan urusan kami kepada Engkau ya Allah, dan jadikan kami redha dengan ketentuan-Mu ya Rahim. Terimalah doa kami, ampunkanlah segala kesalahan kami yang tak sengaja ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai situ saja untuk kita pengajian malam ini. Minta maaf lah ya, dalam pengajian ini mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, sekelemahan itu daripada diri saya sendiri. Dan marilah sama-sama kita berderma kepada pihak Masjid An-Nur yang ada akaun number yang di depan skrin kita ini. Dan dengan itu mari sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.